Республика ертӳҫи ирттернӗ ларура ҫуракине хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче хирсенче машин-трактор сасси илтӗнме пуҫланмалла. Ҫӗр ӗҫченӗ вара яваплӑ тапхӑра тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫӗр ӗҫӗсене пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсем. Кӑҫал кӗркунне 500 пин ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ тата пахча ҫимӗҫ пухса илмелле. Ҫурхисене кӑҫал 300 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса хӑвармалла, ҫӗр улми лартмалла тата ытти те. Вӑрлӑхпа чӑрмав пулмалла мар. Паянхи кун тӗлне тӗрӗсленӗ тӗш тырӑран 77 проценчӗ кондициллӗ шутланать. Тӗпчев малалла та тӑсӑлать. Районсенче 60 ушкӑн акма юрӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлет. Ҫӗмӗрле, Куславкка, Красноармейски, Улатӑр районӗсенче ку ӗҫе вӑйлатмаллине палӑртрӗ республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Кӗрхисем шӑтман вырӑнта ҫурхисене акма та Чӑваш Енре саппас ылтӑн пӗрчӗ ҫителӗклех хывнӑ. Паянхи куна ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсенче сутлӑхра 6000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пур. Вӗсенчен ҫурри ытла элита вӑрлӑх. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май парать. Ҫакна тӗпе хурса хуҫалӑхсем паян минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр гектар пуҫне сахалтан та 34 килограмм ҫӗре пулӑхлатакан хутӑш сапмалла. Районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем паян ҫак тӗллеве пурнӑҫлассипе тимлемелле. Минераллӑ удобренисен хакӗ пӗлтӗрхинчен ӳсменнине палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Ҫуракине ирттерме 1 миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Кӗске вӑхӑтлӑха паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илекенсене пулӑшмалла 91 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр ку сумма 36 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Анчах ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен хисепӗ сахал. Кӑҫал 40 ытла сӗтев ҫеҫ тӑратнӑ. Пӗлтӗр ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илекенсен йышӗ 100 урлӑ та каҫнӑ. Республика ертӳҫи ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсене вӑрлӑхсене халех ҫителӗклӗ хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Ака вӑхӑтӗнче хаксем палӑрмаллах ӳсме пултарассине каларӗ вӑл. Паян ҫивӗч калаҫтаракан тепӗр ыйту – ейӳ тухасси. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, юханшывсенчен шыв шайӗ пӗчӗк. Чӑваш Енре юр ҫӳллӗшӗ 32,54 сантиметр танлашать. Ҫакӑ ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартуран 5,25 сантиметр ытларах. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, Сӑрпа Ҫавал ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тапранмалла. Ейӳ вӑйлӑ пулас пулсан 17 тӑрӑхра 57 яла шыв илме пултарать. Улатӑр, Елчӗкпе Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче ыйту ҫивӗч тӑма пултарать. Ҫӗрпӳ районӗнче транспорт ҫӳрекен ҫула шыв илес хӑрушлӑх пур. Ейӳ тапхӑрӗнче республикӑра вӑхӑтлӑх пурӑнмалли 23 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ ҫурхи шыв илессипе паянах лайӑх хатӗрленмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.